Byenveni pour progranm News Extra. Sa semenn, nou'n vwar louvertir ofisyel premye fasilite dan pei pour elevaz pwason. Sa i enn bann letap dan devlopman sekter aquaculture, en sekter ki'n ganny dir i annan bokou loportinite pour fer pour pei. Pour eksplor plis sa size avek mwan dan progranm ozordi, i reprezantan Lasosyasyon Peser e Propriyeter Bato, Betty Hoareau, e Zofisye Senior Aquaculture kot Lotorite Lapes Sesel, Aubrey Lesperance. Bonswar. Bonswar. E toudabor, pour konmanse, dir nou en pti pe lanvironnman lapes dan pei, ki mannyer i ete, eski in devlope ziska sa lannen ki nou'n arive, ouswa nou ankor en pti pe retarde? Msye Hoareau. Si mon konmans premye, mersi pour donn mwan laparol. Mon pou quote nou Minister Lasante ki ti dir dan Lasanble. I dir nou lapes domestik i lo son zenou. I vedir ki nou annan en problenm enorm dan nou lapes domestik. Nou annan en problenm enorm dan kote marketing nou pwason. Bato i rantre, i fer 5, 6, 7 zour alongside. I pa kapab debark son pwason akoz napa lavant, i pa kapab eksporte, napa plas lo avyon, mareyer napa kapasite pour pran son pwason. E ki nou vwar, se ki in lapes en prodwi de ot kalite, ler ou'n vini, ou'n fer ou sa kantite letan akote lasose, ek lasaler, ou pwason i degrade. Kot ou pwason, dizon, ton ti A grade, ler ou finalman ou vann ek mareyer pour li fer eksporte, ouswa fer sa ki annan pour li fer, ou pwason in fini vin B grade, C grade. Nou annan en problenm enorm. E sa problenm, i pa nouvo sa. I egziste la depi lontan. E nou lasosyasyon, plizyer fwa nou'n adres sa avek SFA, avek Minister pour nou ganny en solisyon. Me nou koze, koze, me aksyon ziska konmela pankor kapab met an plas. E in annan dimoun dan sekter lapes ki'n annan lide pour sey bouz li devan. Me nou lo nou menm, nou pa kapab fer li. Gouvernman i en fasilitator e onnetman, sa facilitation ki gouvernman i devret donn nou, i pa la. Nou pa pe bouze. Ou war, i en problenm enorm. I annan problenm ice, i annan problenm labwet, i annan problenm enorm. Nou annan pwason nou. I annan pwason. Wi, pwason demersal, donk nou apel sa nou pwason fon, pwason lekay, nou annan nou pwason semi-pelazik, parey karang, bekin, zob, epi nou annan nou pwason pelazik, ton ek lezot. Me pour nou eksplwate, pour nou retir nou benefis maksimonm ladan, nou annan difikilte enorm. Lo kote Lotorite Lapes li menm, eski i annan, parey Msye Hoareau in dir, zot pa pe bouze, eski i annan sifizaman devlopman ki pe arive dan pei li menm? Parey Msye Hoareau in dir, vre, lapes i en lendistri ki'n la plis ki 30 an, mon kapab dir plis ki 35 an depi ler, sirtou lapes endistriyel ki ti konmans en pe pli avan. Me ler pou gete, i annan sa bann defi, parey Msye Hoareau in dir. Resaman, i annan sa plan konpreansiv ki Minister in travay lo la. E i annan de trwa linisyativ dan lepase osi ki'n konmanse, pa neseserman in devlop byen pour kapab adres en pe sa bann problenm, me selman la, ou war pour dir i annan en revitalization of sa linisyativ, i annan serten konponan ladan, i pou come back to the sekter pour zot revin diskite akoz mon'n partisip dan de bann konsiltasyon. E ou pe gete bann problenm, peser menm ki'n dir, selman ler ou gete, ou bezwen get sa problenm dan sa stok pwason, sa ki, la ki SFA i antre. Konmsi ki how healthy sa extraction of sa bann pwason i ete pour le moman, sirtou lo kote bann pwason fon akoz zot tarde. E se pour sa ki sa lekonomi ble, sa stratezi lo lekonomi ble i antre, diversifikasyon, konmsi ou esey diversifye en pe ou lekonomi akoz ou bezwen get li dan son globalite pour pei, pa zis en sekter. Bezwen gete konmsi kwa ki ou kapab fer pour ou kapab devlope. Akoz mwan mon war li koumsa, i pa pe compete avek lapes, aquaculture. Mon war li en keksoz ki kapab complement. Akoz parey lapes artizanal, i pe target lokal. Aquaculture son target se eksportasyon. E lo kote lapes artizanal, zot pa kapab produce sa kantite volume, kekfwa pour eksporte, pour fer bann lezot aktivite, me aquaculture, ou kapab fer li, e dan en fason soutenab. Pli boner sa semenn, nou'n vwar premye fasilite pour elevaz pwason, petet depi 2016, sa lide in vini, akoz zot in vin avek en tel lide? An 2016, ti annan sa Environment and Social Impact Assessment, nou ti fer li dan en peryod 12 mwan. E ladan ti annan en bon konponan, apepre 3 a 4 mwan, nou ti fer bann public consultation as well. Nou ti apel sa public participation process, kot ti annan bann plizyer konsiltasyon avek plizyer group, kot nou'n pran sa bann lide e sa broodstock facility ti enn ladan. Lerezon se ki gouvernman ti deside dan zot policy, dan policy ki'n ganny aprouve par kabinet, zot anvi go local, konmsi nou servi bann lespes lokal pour nou konmans sa lendistri. Nou pa anvi enport bann lespes ki egzotik oubyen from overseas. So, se pour sa rezon ki sa fasilite in ganny devlope, in ganny propoze pour nou kapab, i vin parey en landrwa kot ou pe konmans ou sant zenetik, basically, ou pa pe enport bann lezot lespes, ou pe konmans li avek sa popilasyon ki ou annan isi. E of course, nou anvi servi li konman en fasilite resers, devlopman, e osi, dan policy osi, dan policy aquaculture, in dir pour dir nou bezwen fer sir ki dimoun i kapab partisip ladan. So, sa i vin parey en pa davan konmsi pour montre pour dir nou pe esey fasilit dimoun, akoz pour build up en enfrastriktir koumsa, konman en pti envestiser, i kout en kantite larzan. E pa tou dimoun ki pou kapab annan en fasilite sa nivo pour ou kapab fer. Ou bezwen konmans somewhere. E sa fasilite ki la, i enn dan bann premye pa ki nou'n konmans avek. OK, enteresan. Ou'n dir zot in fer konsiltasyon, petet eski lo kote bann peser, eski zot in santi zot in ganny enkli dan sa bann desizyon? Mon ti a kontan adres sa, mersi bokou. Mon ti a konmans avek sa plan konpreansiv. Ti annan serten konsiltasyon dan distrik pour ranmas lenformasyon lo defi ki nou pe fer fas avek dan lapes. Sa ti annan. Me sa plan konpreansiv, mwan, lo kote FBOA, zanmen mon'n war en kopi, mwan. Ki mannyer nou kapab koz lo en plan ki pour nou, i pa ankor egziste? Nou, si mon pa vwar, i egziste kelkepar, me mon pa kapab fer mon kontribisyon lo la. E si nou regard lo kote aquaculture, mon krwar lide aquaculture i bon li, pour nou bann zenn ganny en sans, fer en pe resers, aprann en pe sa teknolozi. I byen sa, akoz aquaculture, i pa zis elvaz pwason ki nou bezwen fer. I annan koray ki'n ganny fer, e ki'n en success isi. I annan zwit ki'n ganny fer Praslin, ki mon krwar en success, i pa en tro gran scale, e i annan lezot keksoz ki ou kapab fer. Me selman sa ki mon ti a kontan mete, se ki nou ti annan en elvaz kanmaron lo en gran esel dan lepase. Eski nou'n retir leson akoz in fail? E la nou pe al fer en lot elvaz pwason. Eski sa elvaz pwason i pli difisil ki elvaz kanmaron? In annan enn ou de meeting ki i annan bann konsiltan ki'n vini, in koz avek nou, nou'n eksprim nou konsern, e souvandfwa ler nou eksprim nou konsern, i dir nou kont. Pa neseserman nou kont, me nou annan konsern, nou le ki sa bann konsern i ganny adrese. In mansyonnen ki pour dir sa elvaz pwason ki zot pe al fer pour konplimant nou lapes domestik. Be non. I pe compete ek nou lapes domestik. I pe compete pour lespas. Nou le fer en pe devlopman, i annan dimoun ki le fer en pe devlopman pour siport nou lapes domestik, nou ganny dir, napa later, napa landrwa pour nou fer. Lespas pe rezerve pour elvaz pwason. Savedir, elvaz pwason in fini pas devan nou lapes domestik. Mon'n aprann in annan 15 milyon roupi, sinon plis ki sa, ki'n ganny mete ladan. E mon ekspekte, dapre sa rapor, in dir ki sa i pou riske double, ouswa menm kekfwa triple dan sa lannen ki pe vini, lannen prosenn. E sa larzan i sorti dan Sectoral Support Fund. Linyon Eropeen, tou le lannen, i annan en porsyon finansman ki donnen pour sectoral support. Be la, si larzan pe al dan aquaculture, sa elvaz pwason. I vedir pou annan mwens larzan pour sa sekter. Me de lot kote, ler mon regarde, Linyon Eropeen, li, in met a dispozisyon son sekter lapes 6 bilyon ero konman sibsidi pour zot al eksplwat pwason dan losean ki menm pa pour zot. I mean, Linyon Eropeen pe lapes dan nou losean, i pran pwason ki bon, ki'n ganny prodwi par lanatir, zot pe anmenn se zot, nou, nou pou fer elvaz pwason. Eski sa elvaz pwason, nou pou donn nou dimoun manze? Sa ki pli bon pou al en lot landrwa? Sa i en konsern pour mwan. OK, e petet lo kote lotorite, ki zot annan pour dir lo sa bann pwen? OK, pour pran sa dernyen pwen ki Mr Hoareau in koz lo la, mwan, personnelman, nou pa war gran diferans ant pwason sorti dan wild avek aquaculture. E sa i en keksoz ki nou pou prouve avek nou fasilite ler nou konmans operate, hopefully by next year, nou kapab answer enn de sa bann kestyon. Akoz sa keksoz ki nou'n lans ladan depi 2008, nou pe fer en pe louvraz, nou'n envestir en kantite, polisi ki gouvernman in desid lo la, se zot anvi servi aquaculture konman en enstriman pour zot kapab fer diversifikasyon parey mon'n nonmen. So, sa i tonm dan blue economy, tonm dan fisheries policy, i annan aquaculture ladan, dan bout dernyen. I en keksoz ki pa SFA tousel oubyen mwan ki anvi anmenn devan, i en keksoz ki nou'n deside pour pei, e ler ou fer analysis, i annan plizyer bann rapor, nou'n fer peer review avek plizyer eksper sorti partou deor, zot in eksprimen, World Bank, konmsi i annan plizyer lenstriman an deor ki montre pour dir i en keksoz ki fezab, selman fodre ou fer li byen. Se pour sa rezon ki nou'n pran letan pour nou envestir ladan, nou pe pran en pe sa bann sectoral support, where else, konmsi pour kapab diversifye lekonomi. E osi, parey mwan mon get li, konman nou pa pe pran sa larzan ki ti due pour lapes. Byensir, bann reveni, ki swa sorti kot lapes oubyen tourizm, i ganny servi dan bann lezot sekter ki pa vreman zener larzan. Mon kapab dir parey, meton, mon pa pe kraz okenn sekter, me parey lasante. Gouvernman pa fer larzan ek lasante, me ou bezwen pran sa larzan somewhere pour ou kapab improve ou kapasite. So, sa i en nouvo linisyativ, sa sekter li menm i pa ankor etabli pour li kapab zener larzan, so ou bezwen servi en pe resours from somewhere pour ou kapab konmanse. Mwan mon get li kolektivman, konmsi nou devret get li konman en lendistri. Se pour sa rezon ki mon'n dir ek Mr Hoareau pli boner, i konplemant kanmarad. Akoz nou anvi konmsi sa de sekter i zwenn at some point. Lo kote competing, dan nou polisi, i annan en seksyon spesifik ki nou'n mete. Lo kote aquaculture, nou fer sir ki i pa vin an direk konpetisyon avek lapes artizanal. Parey Mr Hoareau in dir, he is right. Si aquaculture i vann sa bann menm lespes ki zot pe vann dan marse lokal, i kapab kree en debalans dan pri. I annan plizyer dimoun ki'n vini dir mwan, sa i en bon zafer akoz pwason i ser, zot war li dan diferan fason. Me selman i pa lentansyon sa polisi pour nou vin destabiliz livelihood dimoun. E aquaculture li menm, pour li viab, i pa pou kapab rely lo marse lokal. Sirtou bann zafer en pe middle size ek la, i pou bezwen eksportasyon pour li kapab fer sir ki ekonomikman sa laferm pe run at profit. So, i pa zot lentansyon osi pour zot vann li lo marse lokal. I pou napa ase dimoun ki pe aste. Deza parey Mr Hoareau pe dir, lenfrastriktir, apre kekfwa loportinite pour sa bann existing processors la, pa pe kapab absorb sa kantite, pour en rezon oubyen lot, pa pe kapab absorb sa kantite pwason ki pe ganny delivre la. Me, par kont, mon konnen anba sa bann diskisyon ki ti ganny fer during the Fisheries Comprehensive Plan, zot pe adrese enn de sa bann problenm. Mon pa war aquaculture osi pe compete lo kote later, akoz nou osi, fransman, nou pe ganny en pe difikilte. Nou dan menm bato, mon kapab dir, kot nou bezwen, i annan plizyer devlopman dan pei pe arive, i annan bann lezot sekter, parey lendistri, zot osi zot bezwen later. E parfwa ou war bann landrwa kot bann sit kot ou pe esey swazir later, bann lezot lendistri osi anvi menm landrwa. E mon konnen ki annan en bon pe bann bout later ki deza in fini ganny allocate avek lo kote sekter lapes. Me selman nou annan en serten kantite ki nou pe esey demande, baze lo nou plan ek prozeksyon, bann licenses ki nou pe esey vann, ki nou pe esey fer provizyon. Nou ankor still pe esey rod en pe later pour nou kapab secure pour private sector. Akoz, anfen, si nou fini fer sa bann fasilite gouvernman, nou napa later pour nou allocate ek bann licenses pour bann dimoun prive, nou pa pou achieve nou lobzektif. Se pour sa rezon ki nou pe fer pwason. dan bann cage closer to Mahé, akoz i annan, parey lo kote ekonomik, site selection i vreman enportan dan aquaculture. Si ou mal swazir ou landrwa, it can mean fail oubyen success. So, tou sa bann eleman, nou'n assess, nou'n gete. Mon pa dir nou annan the magic answer for it, but selman konmsi nou'n sey redwir nou risk. Pli boner ou'n dir pour dir i pa sipoze annan diferans ant pwason ki zot pou fer elevaz apre pwason ki normalman ganny dan lanmer. Petet lo kote manze li menm, eski Sesel ki pe prodwi sa manze, ouswa i pe ganny enporte kot zot napa kontrol lo ki mannyer i ganny fer laba? Manze, nou ti fer en assessment an 2015. Nou'n fer enn bann lakonpannyen ki prodwi manze dan lemonn, pli gran lakonpannyen ki prodwi manze pour aquaculture. Nou'n fer zot vini, ti fer en assessment, nou'n get en pe partou. I annan sa potansyel, parey tou dimoun pou konnen, IOT produce fish meal, ki enn sa bann zengredyan ladan ki ou bezwen. Me zis fish meal alone, i pa sifizan. Ou bezwen bann lezot keksoz parey corn, bann lezot zengredyan natirel ki ou bezwen met ladan pour fer sa manze en pe parey manze zannimo, livestock, poul, koson. So, nou, pour le moman, nou napa sa volume, konmsi sa demann pour ou kapab etabli en gro lendistri kot ou pe prodwi manze la. Pour konmanse, nou rekomande ki nou enporte avek bann pei ki'n deza etabli, parey Lafrans, i annan enn de bann pei kot gouvernman, nou, akoz nou bezwen monitor ki bor bann manze pe vini. E deza nou annan bann diferan sours, bann diferan landrwa kot manze pe ganny enporte, parey lo kote zannimo, i annan son lazans anba menm minister, NBA, Lazans Biosekirite, avek seksyon veteriner, i zot manda pour zot monitor bann phytosanitary standard pour fer sir ki bann kalite ki pe antre dan pei, ou annan customs. Se sa ki nou pe esey servi, akoz lo konmansman, i pa pou ekonomikman fezab pour set up en gro factory pour fer sa. Akoz sak groser pwason, depi pti ziska gran, zot servi diferan kalite manze vreman, vreman spesifik. Ler i pli pti, i annan son kalite manze, ler in pas de trwa semenn, ou bezwen sanze. Prezan pour ou etabli en factory pour fer sa kantite volume. Aprezan diferan lespes, vyey, bourzwa, i annan son diferan energy requirement. So, sakenn i annan son nutritional requirement. So, i vin en pe konplike. Pour le moman, plito i pou kout nou pli bon marse, or sa bann envestiser, sa manze pou kout bon marse ziska en serten kantite lannen kot sa lendistri in ariv en serten groser, kot i annan sa demann konsistan pour bann menm lespes ki la i fer sans pour nou envesti dan en gro lakonpannyen. So, i pou napa okenn lenpak lo groser sa pwason pou vini, ouswa gou sa pwason li menm? So, lo kote groser, wi. Gou, i tou depan. Akoz parey i annan bann lezot lendistri, kot aquaculture, i kapab al mal si ou fer li mal. I depan ki mannyer ou konmanse, ki mannyer ou manage li. Parey nenport ki devlopman. Nou pa anvi zwe avek nutrition, zot bann manze pour sanz flavor or anything. Me par kont, ou met zot dan en basen e ou pe donn zot consistently bann keksoz parey fat, lipids, carbohydrate, protein, ki bezwen gannyen from bann lezot manze parey krab, bann squid ki gannyen, me pou donn li consistently, so son quality i pou diferan. Me selman parey ou nonmen pli boner, i depan sa quality sa manze. Si zot met okenn toxicant ladan, e se sa ki gouvernman, competent authority, i devret pe fer pour fer sir ki sa bann enportater pe reste lo standar. Si ou permet mwan, mon ti a kontan adisyonn en pti bout. Akoz mon'n lir en bon pe lo aquaculture ek son bann defi ladan. E parey in dir, i annan son defi ladan. E lo kote manze, i annan kantite defi lo manze. E ziska konmela, mon pa ankor convince ki pour dir nou, nou pou annan kontrol lo sa manze pour aquaculture. E granmersi in dir nou, pwason ki pa pou donn nou pour manze, nou pou sel manz nou pwason lokal. Akoz sa feed pour pwason la, i en lendistri ki vreman kontrole par de trwa gro lakonpanni ki fer. E son bann zengredyan ki mannyer i ganny fer, i en sekre pour sa bann lakonpanni. Wi, it's company secret. E dan sa bann manze la, parey msye sa in dir, i annan lipids, i annan mineral ki al ladan, me i annan antibiotics osi ki al ladan. Akoz nou bezwen pran kont ki pour dir elvaz pwason, ou pe met en kantite pwason dan en cage, e i konsantre, e zeneralman, pwason li si i konsantre anba lanmer, i pe bouze toultan. Me dan sa cage, i napa sa kantite mouvman. E en konsekans, sa se ki i devlop lo kote salmon, sa ki mon'n lir lo salmon, mon pa'n lir lo bourzwa, akoz nou pa ankor fer bourzwa. I ganny, zot dir sa lice, e sa i afekte pwason. Se dan sa manze ki zot donn sa pwason ki sanz gene sa bann pwason. E sa manze ki zot donnen la, avek son antibiotics ladan, sa ki pa fini manze, i pou tonm dan fon lanmer li. Ki lefe anvironnmantal i pou annan lo nou fon lanmer ek lezot lespes alantour? Ou vwar, mon'n sey demande sa, zot dir mwan non, ou kontrole isi, laba. Mon dir zot, wi, i annan plen keksoz ou kontrole. Parey in dir, sa manze ki vini, zot pou fer resers, zot pou fer test. Mon pa doubt ki nou napa son lalwa, son regilasyon. Non, Sesel nou annan kantite bon lalwa nou. Me selman, nou bezwen agree, me Msye Lesperance osi pou agree ek mwan. Ler pou ariv son lenplimantasyon, nou napa sa resours pou fer li. E si sa pwason i sove, apre ki ou'n donn li sa bann antibiotics, son genes i konmans ganny sanze ler ou konmans fer sa kalite elvaz. Ler i al dan wild, ki lenpak i annan lo nou wild stock? E nou lasosyasyon, nou ti travay ek SFA pandan en plan zestyon pour nou lapes artizanal. Pe al 5 an, nou ankor pe koz lo la. I works in progress. Be nou bezwen adres sa. Se sa ki mon dir lo konmansman. Nou lo nou menm, nou annan en kantite keksoz ki nou bezwen travay lo la. Adrese e FBOA, en keksoz ki nou'n advocate toultan, se ki annou ankouraz nou bann peser, nou bann envestiser pour al dan lapes semi-endistriyel. Lesperance i konn sa byen. Annou target nou tong, swordfish. I la, i annan kantite. Nou, nou konnen nou. Bann bato endistriyel ki lapes la, pa zis bato Linyon Eropeen, Zaponnen, Koreen, Taiwannen, Morisyen, tousala i lapes dan nou delo. Be i annan enorm pwason, kantite pwason ki tire dan nou zone ekonomik. OK? Be si nou, nou kapab target sa bann lespes nou, nou pa pou tire menm kantite nou. I normal zot annan license pour lapes. Pa kont sa mwan. Me selman nou bezwen ankouraz nou bann dimoun. E FBOA ti advocate ki nou annan sa shift, ki nou tir sa, pour tir sa presyon lo nou lapes artizanal, pour zot al target ton avek swordfish. E la kot nou'n vwar, lapes in ganny devlope dan en fason ki pa soutenab. Nou annan bato, plis bato, nou napa dimoun pour al lo la, bato i rantre, nou pa kapab eksport nou pwason. La nou dir nou pou fer elvaz pwason, nou pou fer eksportasyon. Ki mannyer nou pou fer eksportasyon? Sa de trwa bout pwason ki nou anmennen, nou napa plas lo avyon pour eksporte. Mon pa konnen si elvaz pwason, zot pou annan zot prop avyon ki pou vin sers pwason. Be si i annan, sa osi annan son issue lanvironnman, nou pe koz carbon footprint, Sesel pe promot blue economy. Kot nou pou ale avek, nou a regarde. Zis pour come back, pour zis en pti koreksyon lo kote sa ki Mr Warren dir lo kote antibiotik, zis pour enform, konmsi i dan nou regilasyon, i totalman ban, e i enn bann keksoz dan bann sekter aquaculture dan lemonn kot i en problenm, e nou deside earlier on to ban. E son lenplikasyon pour enport manze without the prior authorization ki annan antibiotik ladan, i annan son penalty dan regilasyon. Pour come to sa problenm settlement dan cage, parey Mr Warren dir, i annan sa problenm ler ou met pwason zot tou ansanm, e se sa ki rezon, menm dan nou regilasyon nou annan kot i donn pa gidans, o konmansman ti apel li guideline, la nou fer li vin standar, i pa atas ek nou regilasyon, e i donn nou sa ki nou apel dan term aquaculture stocking density, i vin zis parey la, nou tou nou konfortab, mon kontan servi bann analogy pour fer dimoun ganny konpran. Nou konfortab, nou pe ase, be si nou met apepre 100 dimoun ladan sa lasal, i vin vreman enkonfortab, sa ki ganny lerim, i konmans donn not, i konmans malad, menm prensip dan aquaculture, ler zot dan sa basen. Si ou manage ou bann stock byen, i pa sipoze afekte zot. Once ki zot strese, zot konmans ganny malad, e bann maladi konmans atak zot, la menm ler ou pou bezwen konmans servi swa antibiotik oubyen ou touy zot. E nou, nou pa anvi ariv sa zistans. Sa en keksoz ki gouvernman lo kote polisi avek regilasyon nou'n fer, si nou pe pran plas ladan. Lo kote resours, nou'n konmans train nou bann staff, nou'n anploy de trwa dimoun dan SFA, nou pe konmans fer training pour nou kapab, nou pa ankor donn okenn license, so nou annan ankor en pe letan pour nou kapab aprann en pe. Me selman nou, enforcement i en keksoz ki Msye Hoareau, la i annan en pwen ki nou pa anvi fail lo la. E li ki pou make or fail. Si nou pa kapab enforce sa regilasyon, sa lendistri pou collapse. Apre, lo kote eksportasyon, wi, i en issue ki nou'n diskite avek minister. Annefe, i annan en high level aquaculture committee, e nou diskite en pe regarding marketing, eksportasyon, e parey ou pe dir, nou ti a kontan annan en avyon dedicated. Annefe, i enn sa bann keksoz ki la ki nou war sa synergy between aquaculture ek fisheries. Nou anvi create the volume pour nou kapab enfliyans bann airline, pour zot kapab provide en pti pe plis cargo space for exportation. Akoz aquaculture kekfwa, ler son pwason i pare, i kapab en gran volume, prezan lapes osi i kapab benefisye osi lo kote kou, e sa i en keksoz ki nou anvi travay ek sekter lapes pour nou kapab build. E anba sa Fisheries Comprehensive Plan, e bann lezot stratezi, i en keksoz ki nou'n diskite. Apre, finalman, lo sa Fisheries Management Plan, mon konnen in tarde kantite, e i pa lentansyon SFA osi pour retard sa, oubyen gouvernman, i zis ki along the way, i annan bokou konplikasyon, i annan bann lezot proze osi ki'n konmanse parey sa Marine Spatial Plan, i annan bann diferan alignment, standardization ki zot in bezwen fer, i annan serten meeting osi kot bann peser in met zot konsern, i annan bann peser endistriyel ek artizanal, in retard en pti gin sa process, me selman i pa'n ganny fer entansyonnelman oubyen in ganny retarde par ignorance, mon kapab dir. OK, alor, pour terminen, avek aquaculture, ki mannyer zot vwar fitir lapes Sesel? Bon, mon ava koz pour premye. Mwan, gouvernman in fini deside. Gouvernman i deside, i fer. I pa fer okenn diferans si nou dan lapes nou krwar i bon, swa i pa bon, desizyon in ganny pran, zot dir ou zot in fer zot resers, zot vwar tou keksoz pozitiv, e mon krwar prensipalman la ki zot pe regarde, se zis ki kantite larzan pou ganny fer avek aquaculture. Zot pe vwar devan zot, sa lalimyer se larzan, ki kantite larzan pou gannyen. E mon krwar tou bann lezot konsern i segonder. Alors, i pe ale li, i pe bouze, i pe ganny fer, e son konsekans nou a regard apre. Bon, lo mon kote, mon get li lo kote pozitiv, menm lo kote lapes kanmenm, zot pe annan bokou defi, mon war i annan pozitivite ladan, i annan bann plizyer keksoz ki mon war pe sanz en pe, avan kekfwa i annan bann aktivite, bann devlopman, bann proposal ki'n tard en pe, me selman mon war pe bouz devan. Mon war li i pozitiv, e selman mon ti a kontan zis fini lo en not kot mon ti a vreman reiterate ki nou anvi marye sa de lendistri akoz zot bann aktivite parey. Pa neseserman nou pe pran tou resours ki annan dan lo kote lapes parey, lo kote human resource, bann travayer. Me parey nou ganny sa bann problenm osi parey lekol maritim, bann lezot lekol kot Minister Ledikasyon i eksprimen ki bann zenn zot pa neseserman pran bann job ki available, menm dan sekter lapes, zot al dan bann lezot sekter parey finans. Nou anvi absorb en pe, kit zot en pe dan sa lendistri. Mon war the outlook i pou pozitiv, me parey Mr Hoareau in fer sorti, fodre nou focus e nou fer li dan en fason koordine, e nou pa pe an konfli avek kanmarad. Parey in dir, nou ava war mannyer i ete, pourkwa pa, kekfwa nou ava anmenn pwason, nou ava manze enn bann premye pwason nou anmennen, nou ava degiste, nou ava gete si tou keksoz i gout parey, si tou zafer i OK. Non, Mr Hoareau? Wi, mon dakor avek ou, why not? OK, mon ava remersi zot pour dan progranm ozordi. Mersi. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.